Ya, le sua famanu malo Yesu Keriso, ya mate o folofa ma fatalo fatuai sa moa ila mai moanga. Ya ile leita e au ma tango fie. Ya felava se tu ore la langi o fa penao na e maua ma ya ile neia au na. Ya e fatalo fatu ya te o ile sua famanu malo Yesu Keriso. Ya ele whangaloina foile lau o le tala le lei o na tūlanga whalupe lupeina. Ya whatalofa atu po i pānga o malava le Global Kingdom TV channel. Ya e mai se fo i ana pāanga o mau i lato fo i o muni muni tai i le nei au unanga. Ya o la unanga nei a le Global Kingdom TV channel i lana polkalame o le malu tai au whale nganga. Ia e whaatalo whantu e foi nei o mātou mātua whaleanganga. Ia e maisi foi nei o mātou mātua mālolo mālo. Ia whaafatai tāpua inga, whaafatai talo. Ia e vi ia ile li whaatalo whantu foi i le sponsor o malama. I o na langolangoina le nei a Polkalame. Ia e maisi foi le sunga i whawhengainga ia Michael le CEO foi po le whaatono nei a au unanga. Ya malo le soifua mai se foi uso mutu fafene ya o ngalu e ile ofisa tutonu ya ukilani ya ma ua nei lo tonu Wellington e o tau Wellington o le mane mai a ele I amtaina le tato Portland ya la to inato mal falo alo sunga ya soalo sunga foi le lia wa ya la ti sai ina I tato se talo leita hao ato I forma talo lo matu te ma o le Hallelujah. Hasta ya tu joe. O nega no matu te faleo ai le tua se o nanga ele wa wele lava. Matu fasta ya tu ya joe lo wa le. Ma wala va no fa pe nei matu ke o na tua ya joe ma wala malo sim le o. La fo se nga matu ke I foi de la matu ese de la matu ke lo. Fia se nga luenga I lo ma tau lo malo ai whawhitai nei lau mawa no Hallelujah. whawhitai no wanga lei whanua fōi o matu ola ma le soi fua o whanau o matu te ala ma iei ni tai au e whangu ma iei matu o ina I uma talo matu te toi se ba ia I matu te toi ala e ni tai au fōu lo wa lofa lea e le wha matala talaina whawhitai tele le tua wa matu te ioe ma te tonu o lo mātou momoe e tua oia mleoti. Whaafitai lo wanga le lei, ma lei fua le tunu o tangata I le lalolangi. E tangata malanga I langi I nei foiaso. I lava singa ese la wheni ai. Mātou talo whaamuia I fuafonga uma. Anga lei le atua I so se meanga I lau whanau I po kalama fuafonga uma whaamoemoenga I ainga. Ai mai se le atua. Le ana I mai peo lau wala au ala le maleoti a inga te tasi. O lau whanau e kalesia. Talo le atua nganga pa ia I lau whamawhana panana pa iatu. Loto I ayu whiringalo o e o maftia le atua ia I lau whamawhana. Le iso mātou sulfa inga I o naso ma tenu mātou iai. Mātou ai mai atu fo I le atua I o na pōu mātou iai. O mātou I lava I tau sisi o na uma. Ai mātou talo whamanuia whamawhana whaloto telina. I lato uma e o mawhena malanga maliu maleoti. Alo nei tau whamni mai le tua le pokalama o le amateina. E lau whaunga, ma te tonu uma na e whaua nganga pa ia I lau whainga lenga. Ia anu lau upu ma le mana, le nei fo I share le tua po le nei fo I aunanga. Ia mes fo I le malu tai au. Ia whapea na nofi le mua I le nei aso, na saunga le mua malu file mua te inai, malu tia se ia I fo le nei aso ina po fo I atu rovi. Ngā uan ma whaia nei aunanga, fo I atu rovi inga e tu mau alu ma whatau wa. I lo suafa Yesu. Amen. Amen. Ya, di ele atua. Ya, whatalo whatu foi o mai masani, mas foi nei. Whawhia neinga, ya, whio nei e foi, ya, sunga ya whiu, ya, malwhalitua, ya, ana male kalesia malosi, we mouth, ya, mas foi le sunga, le viso nale, to alo,
mai Brisbane Ioe. se ia fui mono Talo fatu. tua ia litasi Oga le tua. ia leli haleluya Haleluya. talo fatu fo Ya. la sunga soalo Ya. ni tai au mata ngo fie Ya. amen Ia le tua o le nganga la vale ia i tātou lale. Fo whaiuta sanga i tātou se vaa ia. ia Ia ua te tonu a ia oina manatu tātou toi se vaa ia i whapenei le nei aso fau. Ia haleluya o fuafuanga ma le anga le mai o le tua i lona au whaaloa o tō whaama. O moe lona nuu ma o le tangata. ia Ia o le u whaion tātou toi al whai whatau nuu fuafuanga. Ma wha moe moe ngai pe o le i tangata malanga i le lalolangi le nei. Lava i nā whei tātou le mlanga le mariu mleoti i o le pō mau naso ko tātou iai. ioe E tātou te tono i le tātou wha moe moe ngā autou. ia O tātou tau sinō ma tātou tāma moe i le ala. Ia se i whatini le fu alea tātou te mori molia. ia Fu o le tala le lei le ia maua se nganga mo le malo le tua. Ia tā lofa ulale i le usuma le taitai. no foi le so A loro se fua molia ia le tua. ia o le mate fa sala la watu nei i le lau mua o New Zealand so Ia ala le la mua e. ia Lufi ai upu le atulu. Ei. Le atulu nei. ia ma na ia le nei aso e u ia foi lo pa malu mai ia ale va ia tulava le sulu mai o le la O le tala lana tau le Ei. fua ulale. ia E folinga mai pe o e tau oso i folava le la e puni au. Ei. Ia le tala fo i o le tau Wellington e tatu nei. E ti munga nei vai aso. oi Ma tala vo e sa fua ngata tangata ia malana Ei. mai. Ia a fua ngai un proclama le atua o mon fata ti le aso male aso. Ia le pule ai tatu. Ei. Fo se tatu ia le vai. ia Tatu wala mai fo i le aso. Wia me uma i tatu te ala mai fo i le time. Ia fo i nai me e oso fai ai. ia Ia o pole atuno. ia Ia o le aso ama le feelinga. Ia. O le aso fo i mal mata inga tila. Tonu o tatu te le o ia se lalolangi to fi mali. Ia o tatu ia le lalolangi o fe soa ina o soi fuanga le nei tatu te ia. ia Pe la o to so ai maneta o tau la wa ia. Le va tu le wa. O mai le la. Pio lau ngā luenga lei sei sa mua sa e whea. Sa e whai ngā luenga vai tau sa mua. Sabe. Ya le na ia ko so ma ngai vai ngai ia ko tau. Ya e sa la tabai. E se foi fua nga le tua fa usia me ma fua ina le lan. Ia. Ia, ia le tua tanto tus whai tau na wai lungo le tanto spring. Le mareko na ono. Ia a olona whai upo e fast full ma le lima. Ia, se i o whai upo e lima sumantasi. Le lau whai tau wina Joshua tanto tus whai tau. O le mareko e ono, ia lona whai upo e wha lima anga i le lima sumantasi. Una ilo lea o ia i ona so. Ina ia lanto wa e le waa. Ma mua atu i le tasi tu i pete saita. Ina se ia tu ina atu e ia le moto tangata ia o. Ua whaama vai o ia i ante i lanto. Ona maliwa tu lea o ia i le maungo e talo. O i afiafi ua i tutonu o le vasale. Le waa ia awa toa tasi o ia iuta. Wasila fia e ia i lanto wa tinga ina i tawalo. Wangi mai luma le matangi. O na maliwa tu lea o ia i ante i lantou le leo ngai wha o le pō. O savali i lunga le vai. O le a maliu loa. A o i lantou wai loa o ia o savali i lunga le vai. Whate i lantou se eitu. O na lantou i o ai lea. A wai loa o ia i lantou uma watu bale ai. E talai atu lo lea o ia i ante i lantou, wa whapea atu i ante i lantou. I au tau loto titele, o hau le nei, au antou te mātita. O na maliwa e lea o ia i lunga o le maa i ante i lantou. O na malua i lea o le matangi, o na matua sengia i lea o lantou mauri, wa lantou wofo ai. Ia familia mai le tua e tusa male whaitawina o lana fionga sila ane ili whai upo e 5
ia I fai unga fai tau le upa pia I o tō lotu tele o hau le nei au atu te matsa so alo o le tātou whasoa nei tai au ia po le tātou malu tai au so se whapita uli lava ia lava lo na bai fofo amen so alo a fai foi wa pale lava le malu tai au faltino le tai au ia wa via foi ma whapita uli ia au le popole amen Ule fatu mata le aso a tonu foi wana se ipu koko ia po se ipu kofe ia ale fotu ai mai le uli a tonu ina le asa wele mafa so al le asa tu sai foi malitato malu tai hao fale nganga amen tai no su pe foi ole malu tai hao o se mama e foi le fa solo tu lava le mama ia o le uli tu solo le lunch le lunch ia se foi meia la tu le lunch ia o le mio portino le fifi e se poi la o ma fa la pe foi le fa step for fai mon la to ia se ki le awa foi la so fu maroloina ia so fu ia ele ta sami foi pete tau mafa ia ele mo foi malosi o nai ma fa o i tinte le langi le tato te ora ia mo tu so fu ai ia e pe o tau foi na malu ia tau a fa pe foi lava se kofe ma se tops ki o la balna tu foi le fio male tua e pe foi a o tu le fio male tua ia e tau ma fai e se pe o le tau silia le atait ai nane ma au ma foi se putia au ma foi se puti ma se me au mai inu la ka kofe foi tau la tatus ia na mau le ia so a mata ile le ia so sole over breakfast over al maruta wal mata ia yo se mata foi ile e a mata lo naso e pe fonta tutta la noi te lo temo e a mata lo naso ile tua ai foi lo naso ile tua amen ma pe folle a mania ta ma fole tos ta li lo suai I se mea mama o so na mafatele pe fo la fionga le tua e o foi te sona o foi na ko pe fo la fionga le tua e fa pena le fa ta tau o le me soi fua o no tamata ai a telefone o tau sami ile me aile e siri atuale na di lo le over fo o tau sami le tiro tau ia tele no nai ia le malo sur tino ngase o mai ale me aile ele aile e te fiu e tau sam pe lo fo la tunu e fai bo ai e pe o le upo le tua amen e fia ai pe lo tanga i upo le tua e pe la uso sa tu le una le wata pena mai le ti ai me se foi pe le ta pena se puti ai pasi folorto ina voi le lumol lo te fali sa mo ia ai bala urole bala ko inga ia sumia lewa mai ta pena lewa ta pena mai ta miti le ti ai ba ia flor ki nga o ia o le ali ki le te ba le ka e pi o so foi ngai fa tauli so ala mai masangi le tu la e faftai o le lifestyle na tatou e fo le soifua ma sa soifua ma o la fo I samo ia ese fo I le ngona ia o ma te tape ava au tangata ai le sa mi ese me o le me sa no la le e foi la matuto ina masani ai foi matutala e te falongo lo wa pa o mai la sului po matu to nga fa vatu sa mo lo fa fonga na wa e le puna fer matu ankon na sina toto e pa wanga le o tau o le peserto ina e o me lo matu sa wanko ai mo fa ki mal lo suli mai na o sina toto la ya te to pere ki e pe va au foi I se tamata foi se mari mai ale o foi maluta al me la fare tonu o le fa mai e le foi se o le pe vole le fa le mana ia ta to ia ta to va ia e pe le tonu ia
na me vala au atua ese o ese o si o manga sai ai environment sai so I fua ai lo tatu atu na I tatu tua mai tatu no tatu mai tu no o tatu mai so se siala rifuta o piu sa roto ta wa foi la a su mai tanga pe mari mai se ta ma positivo mau tino ola faune ile tau sa le family ina no loto I mea ola ele ngata na e so mai lo le fia falling fia falling ba ai e vai mai di tina o sangi fia welcome you wala nan na upu e fa lata mai le loto mai na ngor tangata por tama por tina ia na mai ia am sa va nai piti ele tai via alo malina na lote pe o ila upu le tu no fa pe e muringa foi ni ori a mi for ele sa ripti wala wala na wa marielo no loto atu joy la tu afiro e tu la ai mai sa tina falling fia welcome ni ai ma lo what wa kasi o te me o so I fa fitauli tele fa fitauli o sai tale ngata foi le o le anga I ati fia o manga we no le yaso oni la ia foi lo foi simoko te mi le ia ita tala tu lo wala ia lu mono ma fo o le ta penal el tina ia le lunch ia tango tu o ele o le mele no ma fo wa ia ia le vai fo so se fa fitauli ia lo na vai fo pe va ve mai pe tu ai mai ia lo na vai fo e fo ai dai fa fitau te lo foi ngani matangi le tai au tal tonu fo ia la wa amata na fo ia ni matangi fo na oso le ngata le tuai le o ngai panau ia a le uso fai nga wenga so so se fa fitaulia e o le autu le atau so se fa fitauli lava e iailo na vai fo ai fo le fa fitauli ai o so pu le vai e fo ai ese se ole sina na o vala le mana ai le ngata le tinga ai nai le mai ai na sola le ma ai le vai e fitau le lei mal fa fitau le fitau ia mal fa fitau e o sa tu fa fitau au ai le vai e fo e pela na sa no ai le tulanga na ata talatu ia o le ala u me fai le tama ia u le a fa mo na tina e fai la ulan ai le e fai la ulan ai o po al matoina vai ngai ai o vai va tua sa mo na fa fonga ai o te sa vari o fai ia ai pile mana ia nata ai pe ona sa no te mi ufano ia o le tama martina o tas ia e pe fo le va ai tama a fai tina fa pe soli tua over mo fia ta tama tu talanga lunch ia valea le sona mo ia ni aso ato fia no roto ia pe o tu langa na ula ia fai o ye ni fa pizza uli ia o fe ngai e ma oile le tai au ia to ale tai ia le vai fo e fa pe na fo ai fa pizza pila na mai ele tanto malu tai au fa le nganga e ia fo fa pizza uli o tanto o langa fa le nganga ia ai abea le upo le tua ia e fo ai wa o ia o le upo fo ai a tanto fa fitauli ia o le nei fo yo langa o tanto ia o le tanto te fe ngai fa fitauli so ia moni amen ai mo fai fo na si le fia le tua le malosi o lo fa tua mo lo tel tonga ia tu mai ia mo me o to fonga wala fa fitauli to fo ai tanto amen tanto voi tanto tu fai tau so ia ole tu si le amareko ta upule on ia o le talitonunga ia la skola male la to foi pe ona talaina le afionga le atua o le vai tau le o Yesu Keriso o lona soifua le wa ia o tos fulu male lua pe o le vaenga foi le o le famisiona Yesu wa fea ngai Yesu male vaenga ta ua opposise ia po le tua ngai i fai ngā maloi nei o na pō
taulia iei le taimi o le tala atu spa iei vahenga o le soifua o Iesu o lo vae mai ele au fai e bangalia o le taimi na ulufale mai ai o le taimi na amata ai o le taimi na lau loa ai so se taimi e te lau loa ai ma silafia oe sa uni fo e te fia ngai ma mene o le opposition po le tua ngai e te oso i mai a fo ia le tua ngai e fa tupu la ia mene u fa fitauli ia ai te li tonu a le fa moe pe o le tātou au tū e iai alo na vai fufo moni la ai mata la iai o lei o ile lau ele o Betsaida sa fai ai le tā ua mai lunga ile fai upule a mata mai lunga ile tā upe tose furuanga il fai upule fasu malfa na fafanga ia Iesu le moto tangata i le lau ele la leo Betsaida tusole o le desert ia pole o le ngao dia langa fafanga ai o le sile fafitauli so alo ia mataulia e watu la walia ele ita pena i se me fanga ia wa e lima afe o tane ai le faitaulia ia tina matamiti ale la va ia tu le so o ile fale falawa na te fanga ina ai fafta ia Filipo mo sini ba Yesu i se me ai tali Filipo o yo Filipo va mai so o fe ale fale falawa ma faina mai ai le fia se la o falawa fa fanga ai tangata ne le wa matana na oso fa fitau o le o le fa so ia ai fafta ila sa ia tangata sua fa ia antelea e ui lava ele ia se a foia se lancha antele ana na lumaya ala ngatalia antele no fatu tu awa le pole ole to mahlie mai tai hao amen awa le tai hao le nga fai ile fangaina ole moto tangata awa fai mahlie ole malu tai hao ia ai fa tai tamai titina tapena ina lontina rito e lima ia mai e lua o le nga fai ai le bandenga ma fa muia ai ma fanga ina ina no i o tasi o fa fitau le feo soi to mo maftanga moni la e ma fuanga foi le fa mai ai au ele nisi o le e pe ia se ser ko ku fanga fa alo wa ngalo le ele ngisi tu fanga ai le ngala to tofia loti a kono o le la to pito la to te lu o no wa o le tu fanga me ai le ngalo ai la ele ngisi ya la ngala foi fa ke la so yo la wa fa kasi le tele la to le la wo o mai fa mai le mataulia la Betsaida so o le winga le upu Betsaida o le house of fish o le fale o ia e iei le teletonunga tasi lea no foanga i le sami lea o Galileia e matua tele iei le ia langa o le ngutu seitulo o le ofi mai o Yoritana i tonu o Galileia lea la iei le lau ele le o Betsaida lea la fa mai fam talanga e pe o i e tele iei le ia le lei le fa el pisinisi la wali mantaulia la fai vale ia o Petel Angelea o Ioane mai Jacopo e o mai Betsaida ai e toi sau foi e foi le no o Ioane Angelea o Kapanau o le foi la sa wali so o le ngo ia Filipo o le tamale o Filipo e pe ia so na ti ola na o le leia tamalo e tamo patel maio patolo maio le ngo ia Nathaniel tu se Ioane e ia la tel tonunga e pe ola to ia mai Betsaida ale la fa mo le malanga e a ngai o Gennesareta
o kene sareta o le lau ele o la au aina e tele ai le mati e tele ai le la au le pama e tele ai le olive ia mali mele ko inga nati vo ie mo walnuts e kene la i pet sector dia la o uma kausami le ia ale la ngai o i pet i kene sareta e ai kausami singa fruits so al o le fefil o yole o a fo fefiloi le o le malu tai au fale tino man tau sami lau fish and chips ia po singa fish for I o le tai au ia le la ngai mai lo pet saita ia si tau sami singa olive singa suau olive ia o singa mati ia o se a foi ngai nati e au ngai le tino le tu fale tino fa pe na foi la le lufi ina o le tamalu tai au fale nganga soa e isa so ni pate lo manino vai ngai e pe tau fa ma mi na lo sunga te le e pe ona ia tulanga o nu ia ma la tu wina e le fa manino ai pe foi le e lima mai vaenga o lea e mo ia tate le tala no le mareko ato au ta vane ina mai mai foi bue tala fa so ta i ta au tu amen ile vai fo fa fitau ono le tusi le ta upule e ono a mareko e pe e tele ni e lima ni vaenga tele na ta oto mai tulun ulale e pe fo le o me mo e le mamalu se profeta no a prophet without honor lua au inatu le apostolo Yesu sends out the job disciples o le tolu ia o fasio tia Ioane Baptista pe la sau mai tonu ta upule o le fa ia o le fanga ino le lima fele pela sau no ai la le ma o fai le lotto i le tio va venga in fai Yesu o le lima la sa vali lo Yesu lungo mai pe o le ta ia la il pokala fa so tau sa vali Yesu lungo o vai Jesus walks on the water o sa vali lungo vai ia le master le pena le te tau a mai ia tu langa ia pena sau no ia ile I fa fitau I le wa te ton wa so se o lo tato I ai ma so I fuai ile lalo langi e tu mo I fa fitau e pe foi la ona tato va ia tu vai le sao ngale mu pe lo so I fuanga le tato te ola me tu so I fuai samo ia o lo tato ola ma so I fuai se lalo langi e tu mo I fa fitau ai pe ona tau tala tu le sunga le taitai o le fo au fa fitau di uma tas ya fo na o Yesu le ala matala no I tonu fa fitau ia le nga o le tangata fo ile tala no I meia ma ba ai le o so fe ngai ma le o so ia o le tangata na fa ia o le tangata na fa le vai e fa longo la ia me uma ia Yesu amen e pe fo ile no ri fo fa fitau di tonu ole ai foi le fai poi ponga le fai poi ponga tele foi le fai kana I kali le ia ai te wa walking ai me wa le se wai o me le mana ia te ma taria la Yesu le ia le tangata le tangata na te na fai ia me vai fo la de o le ia fo ma tu ai se tu o le ia fo ma io fa fitau e pe ona ta ia ta autu ia le na fai atu aro ia no uma ia o se me le man me ia te o se luma foi le va tu sa mo le fa fo manga ai tu pun me fa pe tonu le met tele fa pe ai fa o le se me oka ia ai pe tai o la ia I tangata e fa longo ia me uma o le tangata na fai me uma e fa tu ile va tu le ia ale martina o Yesu la wo so tu ilan tama la fa o so tu foi le tinaia e ma fa o la tama ia ai la fa ia la tama
ia Yesu ele yo o ilo ni tai ele le tai mina your concern is not my concern se alma natu la fa mo lo tala ale tina o Yesu va yo me umai sa no mai fa lo mo ya te ma nei o le nala na fo la Yesu ina ni fa fita u lo na foi vai le fo la tatu tanga i mai le mata i ta fa foi taulia ile telo fa fita u le o sofa i ai le au apostol ai mai se o le tatu te ai tono le tulo to inga po ole le o ngā tonu le mu o le vai langa leo tate tala noa i lunga le o leo ta o i le vaenga le o le e angi mai lunga le matangini o le so wa o le folaunga ma le tatou whainga malanga o le tatou folawai e le whaimo fie ai tasi le tatou to manga ma le tatou mapsanga wa na o ia lava lea na o Yesu e pe la usa sana tu na ula le tu sa mata le tate i le vaenga lona fa pe ona e tau fa ilo o le sabali o Yesu lo mo le vai ai pe e va yanto le parkarafa le ba wai le tatu spai tau e pe e fani vaenga le vai nai o le fa fita uli le mau mai fai upule e limas fulu limas fulu i o tau loto tele o au le nei a watu te manstaka kuso le e fa fita uli la wali le o maua le loto bai ia male manstaka o le vaenga mua la pe on taba ba ia tori fa fita uli wa mafua le fa fita uli mua o le taimi tātou te langona i le matua vai esia ma le atua po wa tātou va mamao ma le atua i ei taimi e oso mai e whawhitau ni na e ma natu i wholole i ante oia i le tu whale nganga po whape i mai le ma le atua e te maua le whai upu le e a fo ia whai upu le 5 fai mai oi fai upule faso fitu wo o ile afiafi o i totonu o le masa le vaa a ua toa tasi o ia yuta kusala le totonu le au so o i totonu o le masa ala e na o Yesu lei o yuta ale manga ia yo fai upule faso ma 5 le upunga amata mai ona una ilo lea o ia iona so o le whaperitania o lo whapea mai o le straight way o le o tasi lea au tu o le tusi lea luka a mareko e whapea na whanati le tusinga o le tusi ave le mahtanga i whefo i Roma una ilo e fallinga mai na whanati pe whamave le ti pats po leo esel au so ai sei faile nga wenga Yesu Keriso sei faile le fa ma bainga ma le moto tangata ona olo le moto tangata ma taulia le fa to au ma fanga what taula ona tapena mo ila to ainga ai alu lo Yesu le maunga ta tano ai o le fa fita au le mo la le ainga o le bainga mo e masani na oso i papita uli ona wa tato ba mamao ma le atua so anane pe la le o le o nga tonu le sami le au so alai e yuta i lungo le monga Yesu wa ba ma Yesu le tiola oso le matau ma le fefe o fa fita uli e o le olanga ona wa tato ba mamao ma le ai o le ata le au mai i a fai wa e bava mau ma le atua o le awala le na fai Yesu o le tatalo tatou te feso ta iai ma tatou tala noa ai ma le atua o le tatalo ma la tatalo e mafu ai ona maua le sosia le lunga tamau ainga ia po le maluta au faltino
o le tali mai lea o le atua I lau bala a watu, ma e whaatonga atu, ma e ai o yatu a lo whangia le whanau, mo ina ia te lātou le ola, ma le malosi, whenga iai whi au mga nuenga, a wala le tamau ainga lei, I lungo lau ai, po le malu jai au whaatino, ai sili iai la no malu whaata, whaalea nganga, a malu jai au whaalea nganga, I le lua whesota inga lea ma le atua, e ala I lau talo so an, le ala sau whaso. Ia le atua. Ole e peo na e sau no ulale. I le tūlanga ole teimi tātou te vā ma mau ai ma le atua. Ma nei ai o le whaapunga le. O le teimi tātou te vā ma mau ai. Matau ria a o ni whalafua inga o le tātou sā. Ma tātou te tongo whawhitau ni lenga o e whalafua ina tātou. I whawhitau ni peo na i le ata lea. Le whasoa ina o le vaa o le so o I tunga. Wa mau e poponga. E anga la na maua ma whea I whawhitau ni. E peo na e sau no I lita eo. Ona ua vā ma mau ma le li o Yesu. O soe, sa moi lau whaafonga anga. E pei fo I na mātamu whai atu. Ia e maise fo o po kalama a u auna le atua I le nei vai tau o tato iai. Whaalata I le atua I so steng. Amen. Tango e au mai Yesu I lau fo launga. Awa o lea tato te le iaia I se o ngā sami e saunga le mua malu pēr I teimi uma. E iei le teimi e malu ai. E iei le teimi e so wahai le ngā taifane. Ma whelafua ina ai. A o le teimi whelafua ina ai. Ona e mana tu ai lea. E iai. E iai le tangata. E iai le tautai. Le tautai au tautai. E pei fōna e tau sau no whamanino le vaenga lea. E le ngata fōi no ngā iatu whanau ia onga. Ai mai se fōi o alo ma whanau, ai mai se o le malu le atu I ngā runga ma whiau. Awa ne I ngaro, o lai ta talo, ma nei ai o le men whai e Yesu. E a ngai le au so o e whai lato whaiva, ma ngai runga le vasa, lawa tu e Yesu. E foi te me tu e sei whape Yesu, tātou e tofu ina. Lo tātou whaatuatua. Lo tātou whaatuatua. E tofu ina inia. Tofu I whawhitauri. Awa ale ai ni whawhitauri. E pei o le upo le tusole au whai e peru. O pua ngā I tele. Tātou te mauai. Ma sawa tuai I le ola e whaavavau. I le file mūla e peo na o tau whamatala atu I teimi ufanu. Le fōlaunga ma le tātou sawanima. Lenga e ei teimi angi mai luma le matangi. Peo na tā whaitau. E angi mai lo ala I luma le matangi lea. Na e no lea. Wale whai mo fia la lau fōlaunga. Ai whawhena e au tā I tūlanga I whai mo fia. I o na malu le tai. Ma malu le vasa o lau fōlaunga. E te au te tā. I leo o loo. Whaalata mai a te oe. O Yesu. Peo na e sau noa. O alu Yesu e te talo. Mo tūtua tasi o ia e le mawhai o na tua langa whamaritala tuspa ia. Isi tu singa ale au snopi. E marekom ua alu Yesu e te talo. E mapu iai. O langa masani. O le masani lea. E whapena fōiri nai o tātou tua. O mātua o lo whaia pere whaiva lea. O le te talo. E tāpua ia whaiva ma ngā ruenga. A whanau. A maiso I tātou I ngā ruenga o le au malolosi. Au ma ngā ruenga. O lai whaile whaiva o le matua. O le ta māma le tina. Sio tātou ta māma sio tātou tina matua. O loo ta talo pea. Ina ia whasaunga le muina. O le anga ia tu fo I whafo ma ngā ruenga. Mta o pena sau nona le. Whawhitau. Lai whatani mai. Whawhitau. So se mea te anga I. Au ne manatu māma. E leo ia te whawhitau. Ie alu, lava la ta pena ia. Ma lava sao ia ia. I whawhitau ia. Ie oso mai whawhitau ia. Pe ora upule whairi. Lesi ta pokalama. Aua nei whamanu po ia I o whanga. I tātou le tātou sawaringa ma le wholaunga. Ie o mai whawhitau ia. Maangi mai a whama matangi o le ola nei. A olo matau pera tātou wa ai. I leo na mea umama le marasianga. Nā lo whawhitai mo le whaso. O lesi tūlanga le ua iei.
o le te talo ua tantou iai le tauafiafi o le talelelei le faapea mai ai fai upu le e fasuma le fitu ua o'o i le afiafi ua i totonu o le masa le va'a a ua to'atasi o ia iuta te le tonu so ala o lea ua tantou vaitau lelē ua tantou e taua o le tauafiafi o le talelelei le aga ua tele ona whaataunuina pero fitanga pe ona tāua mai e le tusipaia. O le fo'i ua vāvai atu, o le ua fitusfulu ono le matua, o le nu'u o Israelu talu ona toe tula'i mai. Pe ona whamanatuina ai lona tuto'atasi po le ulufale mai as a nation, i le tausanga e tasi iwa whāvala. Ai fita kula ia i taimine le lua sfuru fa lua o lua fa o le ua fitu sfuru ono le matua o le perfetanga le fa mai e su auto mata i le mati to tongo mai o na lau ma ia mafua mai ia na i tausi la fia le ua tātou lata le tausanga vedela o le lau tātou vava i atu le nu'u o Israelu leanga o le wati lea le tua i le lalolangi le vaitau le nei u tātou iai. Le ngata fo i lea, le u whatau nuina le tele o perfetanga o taimi o taua ia o lo longa o wha mai. O le wa tātou iai le vaitau le nei o le tele o whawhitau li toa. O le māneia ia, e māfua mai le tele o whawhitau li le o whea ngai nei mai. O ua, o lai uta le whaola. Lea ua e o ngā tatonu o whawhitau li. Ai whawhetai i le atua. O ia, God is omnipresent. E a fio, o ia e so se mea. O ia foi o le atua shama. O le atua nate si la fia mea malama. O ia o le atua iai so se mea. E le mawhai e satani ona iai i. To e lai iai sa le ai a tau ngā o nge iai. O le atua e iai i nei le taimine nei. O le fo ia iai sa moa le taimine nei. Whapena lan vavai atu. O le watato iai le vai tau o le tau a fiafi o le tala lei. Le lefa pe mai le tala tuspa ia. O mai e whawhitau. Ia whaasanga e o tātou maunga. Tātou mata i maunga. E o mai ai le fsosoani. O le fsosoani le a mai a ioba. Nā te fōfōina whawhitau li. Langa o leo tātou iai le vai tau o le tau a fiafi o le tala lei. Toi titi a ili le pua le atua. Tātou te le o a ngai ni le lei. Nei, o le tātou te a ngai whawhitau li, ma whainga tāu leo langa sei whātau muina le upua le atua. Amen. E le ngata lai pōpō ngā le o tātou a ngai atua ai. Ai siri ai le pōpō ngā le aingo ia kopo. Le whātali mai o le teimi, ande ai le seitianga, o nau whale lo le iei o le larolangi. Tō le la tātou te iei le vai tau le nei, e tā penai o e tā penai a maua. Moa, o mai whawhitau ni, a wai loa le lei le tangata ia māsani le fōma i leo fōma i a te oe, ma e fō ina whawhitau ni. Amen. Praise the Lord. Amen. O le vaenga lona lua so alo e tusa male, vai ino le parakalafa lea. O mai whawhitau li mua o le taimi lea wa tātou wabai e sei ma le pau wa tātou wāwā mamao ma le atua. Lona lua wa tuai mai le tali mai le atua. Wa lea fio vave mai le atua pe tali mai. Fa mai whai upu le whāspu ma le manu. Wa sila fia e ia i la tō wa ti ngā i le taualo. O le ati ngā hina le au so o le whawhitau li, o le wangi mai luma le matangi, ia ai whea ngai la tō. O le ba lele a sau e sau le, e whapsa ngai ma le matangi so a. E mawele u Papiritania le o le control. E control le ba lele, le ba lele a ngai le matangi le, whapena umala le walidia.
a sio nga fala bela wale ma faile au so ona control le ba ona o matangi le fa sanga pa pena uma fa pitauli ele ma fai ona tato so sola e sai ma fa pitauli ai paule me ia malielo loto malio malot tato feta a fa pe ngai mal fa pitauli le ala fai mai ai ona mali watu lea o ia te lato le leo ngai fa o le po ma tau rio le afiafi le na tu le ia le ba o ese ele lope tai fole le fitu pol le balu poliva ai oso lo matangi ma tau rio le foto o ese o ma pet saita e fa moi o kene sareta le ala wa fiwa tawalo fetawi male matangi ai foto o mai Yesu Keriso ile leo nga e fa o po e masani la ile Israelu e fa leo nga o leono ile afiafia nga ile iva ile afiafi o le leo nga mua le o le iva le po nga ile spulu male lua o le leo nga le toru o ye lua o le spulu lua nga ile toru o le leo nga na e toru o le leo nga la e fa o le toru nga ile ono ile taiao o le taimi po ngisale o le po o le taimi fo ile fewa ia nga talo ene ale foto o atu Yesu Keriso ile leo nga e fa o le po wa fiule wali e alo nga le matangi le tai fa penga uma tato o le tato fetai ya i ma fa fitau wa tato fiu e fatalitali le tau nu mai o le fo mai na te fo ina fa fitau wa tuai mai oso lo le male ma matangi so la so soni ma nei le whaironga mai o ta o vaenga ia e wha o leonga. Pei a mata watu ai atu i leonga umai e te saunua ia. Saulau saunua ngai wha leonga ia. Leo tau mai. E pei whaile e whaata mai leonga ia. O leonga umai ia. O laia i sui leonga umai. Yes. O lona awala ia i umai taimi umai ia. E ngalo ai lai le au so malilo le au so o le ai Yesu le folonga atoa i to tonu o le vasa i to tonu fa fitau o lo fela fo ina ai lai ai Yesu pe fona e ta o mame sa no ula le tulanga i pe fala no lango ia ile le tulanga i le matangi ona angi mai lu ma tole vo el manulo la eto poto pe fo na ida tel manulo la eto fala un ngono el manulo sa bili o le mitangi ona e pe fo le na follow up our man ai fala un lango la eto anga ile matangi e pe fo le fa pe na pe o se atalna e fa ali mai e tulanga o le me ia ye lo fo ye la uso le temi ma puo ngam fa fitauli ia le poto fa tautai awa e moni lauria o ia le poto ma le lo fa tautai e pe yon tato e tu le tato masani ki foi ba o masani tau to masani le tau masani le taimi maanga le tau e pe ia le upo le tulu e fa tali le tai ia na tanga ai fa tali le au taliuta i saanga e pe fo e le upuna le atu e se fo ila anga le tai e so stem ai o temila wa i lo le leila e au tu tai tu lango vaenga o le tau ma le anga mai le aula to le san wa tau na masani ai matuale ai ma se lo ai le tai ai se o sola pena sa no wa sola ia manatuma ai se wa tu vale la ngaleta te o tia wa popole mato tu vale ava ai le vala au na vala au mai Yesu o se vala au silin fa lo te tele o a ule nei o a ule nei Samoa ai mafatia ai tinga ina i fa fitauli o laia Yesu ina
awane e manatu tu to tasi tato awane yo manatu o tu to tasi ya le ai o te le tu to tasi pe a o mai fa fitau o lai ya Yesu i te tono fa fitau ma Yesu o a ule nei au a tau te mata o se fe au foi na ma se fe au tau mori mai mo tato yo na taimi o tato yai e pone sau no lo sunga tai o tato yai le taimi o le tau o fiafi o no lo tato fa ai le taimi nei o tato yai le tau o fiafi a tau o fiafi e anga i le poncha ia e leo fa pe mai le tuspa ia o tato yai taimi o le tai au taimi o le au alo tau mai le tuspa ia le tau o fiafi o le tau o fiafia e la fo ia e tua i le poncha uma la ia se si mea la le ata atoa le uma o le tau o fiafi o tato lata le uma o mea uma le whātau unga o wholwholanga mfuafuanga ai ala tato matai siri o lo whātali mai mo i tato ia pēo lau sasa netu ila lali tai mo le whāsoa oso whāpita uli o ngā watuai mai le fōmai dai ta talo le fōmai ana te sila fia le leia le mai la au e fōmai le mai o le tūlanga le wo ye watuai mai te loa o le atua e saua i ona tai e ili si teimi te bala au wai tali mai ai ante oe babe instant taimi ale nei e tali mai ai le atua e fo ili si teimi e te fiwe e te talo mamala au le atua o le ua e fea ngai mo whawhita au ala sa wale atua i lona taimi o tila salo o le ainga o Yesu i oi Petania o lona ainga le sa masani o na alu iai Yesu pe alu Yerusalem mai teimi o tausaminga o le ala iai le teini o Maria ma Mareta le nga avere fe au ia Yesu e sau o le pato ua mai la salo o tuso o tua molona maliu pa tali lo Yesu se ia Mantaulia o i Petania e ta ua e tama foi lea mahasani o tama matutua i Petania o le ale winga o lau tala leanga o lea i Petania fōmai o fōmai le nganta foi lea o i Petania e tele ai le suahau o foi lea tau mata e ta ua o le alapasa o i lai Petania lea la iai le ainga lea ua maliu la salo ua tuai mai le li lea ua sei te ilole mele le finanga lo le atua se ia uma se tua se uma masalo saloma foma lea ngole lantou tele tonunga e toi ola tangata pea uma so i tot ia po le fafo lea la fatali ala Yesu se uma le poto le au matutua lea ia po tama matu le fai mai e sa boa se ia umo le lantou loa nga fatua asau le o le fōma ia fōn papita uli le o maliu ai la sa tau koe fatu mantau lia foi o i Petania lenga iai le a foi lenga tau sangi ai Yesu o le fale o le a foi ia o le fale saio o Simona le pela o i le fai mai ai le au farsai so le vai ai Yesu lo wa alu le fale o tanga sala na langa tau ia Simona le pela por Simona le farsai o nga o i o le pela so tanga le pela ta o tanga sala le foi la iai tali tonunga le tama matua ia le i le langa la tu ia Maria Magdala ia male fangu ala pasa ole tali tonunga a Mataio Mareko ia maluka ole fangu ala pasa ile no foanga le same thing same place ole fale ole ainga le ole no o Petania le ngata foi le atala no maia Ioane ole unato le litara ole unato tautele ole mela o suahau ale e tamau ainga la
o le fale vela le wo ye Yesu se e tau I fo mai o le to tonu o Petania o ia lava o fo mai na te fo ina so se fa fita uli e o le tangata ua maliu amen ia la se fa tali tonu ala fo mai e tonu o Petania se ia fa aso wato atau mu mai Yesu o le menga ngalenga tani Petangisi Maria Marita Yesu wa fiu e fantani lea wa fa aso pa mai la tu tali tonunga wa fa le ton amen ki lo fa pengata ia oema oso mai lo fa fita uli tatu para la si tu li vai tatu bala au le li a to le masina le tali mai e sailo a o le atua o ia o le fofo fa pita uli e a fio mai lava o ia I lona taimi anga uma masalosalonga fo mai fa aso ai tau nu mai lo fo mai e fofo le fa pita uli le o le ainga e toi fa tula mai lansa yo sua o le mawalalo I o le no foanga e sa tatia ai le tino lansa ila o fai tau po le lua se fulu fa pe tolu se fulu fa si ke puanga e anu ngai la e tu mai lei lungole le fai sto ai bala au la lo ya la salu amen le fo ia ai le fa fita o le ai o le mafu o wa leva ona fa tali Yesu le fina ngalo le ya Yesu se ya uma le poto fo ma I sto mo Petania foto a saulo le for papita o le ale matui tui o le fafita o li le tinga le papita fa tanga Yesu Keriso o ia o le ali o le file mu nati au mai le file mu I lo loto o le ale umi na tanto bala au pe le ngaya e fa fofonga mai le tua I so sistemia ai o loo ia Yesu lo le taimi taua ma le taimi aunga e a fio mai ai e faa e fofolo fa pitau to alo le asa so ni anta tele yo atu le vai ngalo na tolu ya tele tua faftai ngalo nga foma o te faftai ngalo nga foma fo ia awa o latu poto o ina mo latu loa ngā renga whai le larolangi ia maritino al nei ngata lana lato su enga ma le lato wa ai le tino whaifolea ia paurawa lea se upu I lo lato silafia o melilo mai le malo le tua ma le fina ngalo le li o Yesu e le malama la iai foma e ao ina na to tu nga se fa fitauli po se mai wale ta te tala no ai vai fole e pe ona ia ma na ia la for sanga mala a e pe ona anga ia tu ai Yesu o ia lava le o le tali o fa fitauli uma a se pe fo ia no fa tu la utara e se lo me a me inu fa fitauli se fo ina le vai fo ai a sa o me a me inu fa fitauli sa o vai fo ya woman we ma e pe fo la ona ia Yesu awa e pe ona e sau no la o le tua e se ana fuafuanga mana me fai Yesu ila nga renga fa tala I malana nga fa missionan sau I lo ran e anga e tua tanga te tope Yesu e Yesu pe fo na sau no I le mali wala sal anga ia tu tin o le vanga no ia Yesu la ma ai o so atu fa lava fa malo le tangata e sualo fa mai la oti ia o ele fa pe la pe o lo tangata le fa kat mo mual melan mo ai o le fa to ai tonu fa fitau ile fo mai o fa fitau e pe ona sa no o le tua ele va ve mai ele tua mai but God's time e saua le tua ia in lona lava tangi vai la ile temina nga ia I pe ona sa no temi o la o ona na e pia la o fapo talu tu tunga maula sa ai o le lava e watu manga ia tu le fo mai tali I fa fitau I uma ia
O le fo o so fa ia ai ma malia malet. Amen. I fa fitau li o nga soifuanga. E pe ona ia fo fa fitau. O lo feta ia I matatou I tonu o tatou ainga. O nei la lo langi o lo soifua ma ua olai. O lo tatou whengai ma ia fa fitau. A o lona vai fo. O ai le vai fo. Samoa. Na ia se vai fo. Pe asilinga tali seu. Pone sau noa. Asilinga tali seu. Se fa fitau li. Po se tingao na ono le soifuanga le nei. O fea e te tua e tali mai. Fea e tua ia. Whaasanga sa o tatou mata se rau Samoa. Ia Yesu o i o le fomai. O le tali o tatou whawhitau. He is the answer of everything. Ia, be ia lele. Tai le whasoa. Pa mai whai pule whaiva ma le lima sfuru. A o i la tau wa iloa o ia o sambali lungo le bai. Whātei la tau se itu o na la tau I o lea. O le vaenga na tolu e ave lea tua I tātou I whawhita auli ese. E whaalia ai lona le lei, ma lona matautia, ma lona matangofie. Ka mai tana tuspa ia e lea tuina mai e lea tua se whawhita auli ante I tātou te lea la matia o na whea ngai. Ai au mai e ia le tofonga ma whawhita auli e mawhai ona e talia e mawhai fo ona o tani. Lea lapa mai ai, ua a o ia wai, a o ila tau wai loa o ia ua sambali I lunga le mai. O le mea mua lea ua ba ai ei lea o so, I se tangata soifua ua sambali I lunga le mai. O le tala fo I lea mai e mātaio maluka na sambali e Yesu I lunga o ia petelu. Ai lea mai e mareko. Ai sia, langa leta le tonu mareko o Yesu Keriso o ia o le au auna wha maoni e leta le tonu roma I ni vavenga. Langa leta pawale meta le tonu iai roma na o le au auna. E leta le tonu foi roma ile ia Yesu Keriso o ia o le tupu langa lai e lo la tupu. E leta le tonu foi ia Yesu Keriso e pe ona mai e o e luka o ia o le fo mai. Langa I poto atu tangata o ia fo ia I o I eleni le mafofau ai na mai la I ele au mai ele tulanga lea o le sabali o petelu langa ele tele tonuina e Roman I vavenga. Amen. Lona lua le ia fa mai ia fa teila tu se itu. Fa pia kai ka so alo le ngia I kuyo ole ele foi que le kuyo ia. Va mai le vaenga lona lua tonu. A wailoa o ia e lato ua atu vale aile. Ona feta lai mai lea o ia te lato whapea mai I o tau loto tele o hau le nei e po ia le whapita uli o le atu vale. Tasi le whapita uli ua tato whea ngai yaso foi so o le lamba lo le whasoa atu vale. So se whapita uli ai oso al tamalea o atu vale. Ai whamai Yesu aua na ia, I o tau whātua mai a tia, aua tau te atu vale. I o tau whātua mai a tia, I o tau whātua I le atua. Amen. Hallelujah. Lea ngore tātai mi a, I o sua le la tau mave atua I le tā por kalami. O no nisi fo I o por kalami o lo fōtua I mai. Taole le vanga ai fa mai a kopo sulua fa iwe oi ya kopo mo fa ko suma lua amo ia la to o eto ya eto ono sa ile to pa so songa awa a uma na to fo ina e mawala e ia le pale o leon e ta uoro tanto ui fa pita uli ma to fonga langa le taimi fo ile a fio mai ai Yesu Keriso nate so ani yante oi ma ele ngata laina malo ai oe malo mato e mau ai foi tanto le pale o le vaenga no na muri e te mau al fai upo e lima suma le tasi so ona maliu ai lo o ia I lunga o le baa
ona latou loa lea o ia oi se la mele fai kau o lunga le vaa ona malua i lea o le matangi ona matua sengia i leo latou mauli ua latou wofo ai na vaenga lona fa ua lava le faatasi mai o le atua ia te i tātou e fo ia ai so se faafeitau ua lava le faatasi mai o Iesu le auso le ua malu ai le matangi ua faapena ona sengia ai o latou mauli ma ua ofo ai sea le ua fio mai le nate o le vai fofo so se faafeitau o le tali lea o le tali lea o lo faafeitau le ua faatasi mai le alii o le fomai o le vai fofo lo faafeitau mo matou faafeitau o ia o le tali e malie ai o tatou manao i mea lelei umalapa tele matangi e whengai ma oi ma o matangi angi mai luma o matangi angi mai tua o matangi angi mai autafa ma lea autafa a ia toa le tai o ia e a fio mai i lona lava taimi nate fofoina lo faafeitau nate fofoina fo yo matou faafeitau amen ia patolau sau manatou mulimuli ai lei fa'aumaina le tatou polokalame tatou malu taeao i lenei taeao ia ona o le tatou taimi so alo fa'amumuli taimi ona i polokalama fa'aumaina nei aso ia e pei ona manaia i lau folisaga ia e teletonu e leia se tasi e malua i le sami ona o tasi le tagata e malua i le sami malua i mea uma ona o Iesu Keriso le foi la ua fa'ate'ia na fio mai o Iesu malu oa fa'afeitau li o gauma o le soifuaga e pe ona e fa'afoga sa moa le taufai atu o le malu taeao lau malu taeao nei taeao oa ni fa'afeitau li o gauma ua kiva apai oe oa ni fa'afeitau li o iloe mo gata mai ai lo malosi lea ia seisina te fa'amaluina le tai ma le taimi o tatou iai tasi a le malua i mea uma o na o le tautai o tautai e pēna sauna atu le tautai o le tautai o le ngātai whale o le tautai upu le atunu o tautai o le namo tautai o le ngātai whale tautai na te sila fia me uma poto ma le ata mai o le tangata a e ngata whena i le poto le uso whena i le poto whaiwhai o pete o sola manatu o sola la ngona o sola le iloa o le ia me uma aisa o mai fefe ma le ato wale pēna saunoa ao mai nei le soifuanga o tangata o tatu le tasi e me faa e ave maabenga i o tatu tangata ma tupu e mai le soifua ma le ora o tangata o whawhitau o le ato atu vale ma le poi a e tu tasi e Iesu o ia e marua i me uma ia me ia le atu whaaptei whasoa na tau nuu a le whainga malanga so alo i kene sa reta sa mua le tatu te hanga i atu i le ola e whaamamai. Praise the Lord. Amen. Ai le ia se tase mawhaia o na whaatauteia lo sa mo le mātou sa. O le Iesu Keriso lea e malu ai le matangi ma le sami. I te tau nuu ai i le tau nuunga le lei i le ola e whaamamau. E le o le lotu e le o se tāpua inga. A o Iesu Keriso o ia o le vai fo so se whapitau. Na te whaatau nuina fo i lo sa mo le mātou sa i kene sa reta o le lau ele o le tamau a inga i la au inga lo tala noa i le la au o le ola amen la whaatali mai o lo tātou fo lau atu le nei fo lau tātou te whitaiai ma le matangi angi mai luma tātou te whitaiai ma whawhita uli ai tu i le atua mai Iesu Keriso o ia e malia ai lo manao malia ai o mātou manao i mea le lei umala Samoa ia o le malu tai au fa le nganga le lei tai au mātou fo i e whapena o na whatoa file muina ai
ia le amatanga o lo sai le lei tai au tātou whātutua moi le atua so ani mai e le ai a se tangata soifua e le iei ni whawhitau te loi whiololo whawhitau na te whengai ia ma ua foi whawhitau ai tō a le loto ona wa talia le tangata le au le fōmai o fōmai na te o io le mai fō na te fōhina so se whawhitau tātou whae o te talo mātou whātitele lava ta mai la upu tai anganga pa ia i lo fio mai ma whaamtalaina i o mātou tangata ua fionga o e lava o le tali e so se manaonga o e po i le bai fō so se whawhitau e lima tai nai la mātou wholaunga ta ma whaamnuia le atua i porkalame whaamnuia i la wauauna o insiniaina i porkalame whaamanuia i whaafonga Samoa ia fo ia te oe le vi inga whaamangalo i mauono o Yesu. Amene maame. Ia, manuia fuafuanga whai o le nei tai ao ma le nei aso Samoa e lava mea ngā iai le urwhafo ma le urwhale ia iai le anga le lei o le tua ia mai maua me oi maua nei mai Wellingtone ia mate whātou whāsoi fua Samoa le nei tai ao.